Yn y fideo hwn, hoffwn drafod ein cynnydd o'r gyflwyno Cyfrifiadureg yn Ysgol Uwchradd Islwyn. Un o'n tasgau cyntaf oedd penderfynu ar ein platfform dysgu. Rydym wedi gwneud penderfyniad i ddefnyddio Google for Education a Hub. Rydym wedi creu geiriannau rhannu Google, un ar gyfer rhannu adnoddau o fewn ein hadran, ac eraill i rhannu gydag adrannau eraill ar draws yr ysgol, ac yna geiriannau eraill i rhannu gydag ysgolion lleol. Cyfnod allweddol 4, rydym wedi prynu adnoddau o Zigzag Education ac wedi gwneud defnydd o adnoddau o faint adnoddau cybac. Cyfnod allweddol 3, rydym wedi gwneud defnydd o'r gwaith gan Sue Sentence a Nicola Lacey. Mae prim yn sefyll am Predict, Run, Investigate, Modify a Make, ac mae'n dull strwythuredig hyfryd o gyflwyno Python yng nghyfnod allweddol 3. Rydym hefyd wedi gwneud defnydd o BBC Microbit, Edison Robots a ideabot.org. Rydym wedi rhoi rhai o'n dysgwyr mewn cystadlaethau fel Cyber First a The Matrix Challenge. Mae rhai o'n dysgwyr wedi cael ei dewis i gynrychioli ysgol yn y rowndiau rhanbarthol terfynol. Rydym wedi gwneud defnydd o Craig a Dave, Seneca a Computer Science UK. Canfiam fod yr adnoddau gan Computer Science UK yn arbennig o ddefnyddiol yng nghyfnod allweddol 3 a chyfnod allweddol 4. Pan oedd gennym rhywfaint o adnoddau, roedd rhaid ni benderfynu sut roeddym yn mynd i'w ddysgu. Penderfynwn ni ysbydden ni'n sefydlu safle Google. Mae hyn wedi'n galluogi uwchlwytho fideos ar gyfer ein dysgwyr. Mae wedi caniatáu dull sgyffalsydd ar gyfer ein dysgwyr ac wedi personoli ei dysgu ac yn symud ymlaen pan fydden nhw'n barod. Rydym wedi sefydlu Google Classrooms ar gyfer pob un o'n dosbarthiadau, ac yng nghyfnod allweddol 4, rydym wedi sefydlu y sefyllfaoedd dosbarth i alluogi ein dysgwyr i ymarfer cyn bapurau. Rydym wedi defnyddio Google Docs ar gyfer pob un o'n llyfrau gwaith yng nghyfnod allweddol 3 a chyfnod allweddol 4. I gychwyn, wnaethom sefydlu llyfrau gwaith a fyddai'n ymdrin ar cyfan o hanner tymor. Roedd rhain yn anodd i ddefnyddio ac yn fechus, ac ers hynny rydym wedi rhannu'n darnau'n llai. Dyma enghraifft o llyfr gwaith o gyfnod allweddol 3. Mae'n dangos y clawr, y tasgau a thocyn gadael. A dyma enghraifft o llyfr gwaith o gyfnod allweddol 4. Mae'n dangos clawr, pynciau a chwestiwn arholiad gan naill ai cybac neu educas. Mae'r pynciau yn y llyfrau hyn wedi dod o'r Guidance for Teaching Notes ac o'r llyfrau o dditano. Rydym hefyd wedi defnyddio trefnu'r gwybodaeth, ond nid ydym wedi gweld y rhain mor ddefnyddiol ar llyfrau gwaith. O ran adborth effeithiol, rydym yn gwneud defnydd o Dirt ac o Closing the Gap. Mae rhain yng nghefn ein holl llyfrau gwaith. Yng nghyfnod allweddol 3, rydym yn gwneud defnydd o docynnau gadael topig, ac mae rhain yng nghefn y holl llyfrau hynny. Rydym hefyd yn defnyddio gridiau asesu cyfoedion a hun yn asesu. Mae rhain wedi dod o gydweithio ag ysgol gyfun Rhisga. Rydym hefyd yn gwneud defnydd o'r adran marciau newydd yn Google Classroom, bod hyn yn newydd i ni ac yn rhywbeth rydym yn gobeithio i datblygu ymhellach. O ran asesu yng nghyfnod allweddol 4, asesiad gan yr athrawon yn sicr. Dyma enghreifftiau o brofion pwnc a ffug arholiadau. Mae gan brofion pwnc ar y chwith adrannau gyda chyn papurau yn ogystal â'r ffug arholiadau. Gobeithio'n drwy rwy'r adborth effeithiol ac atgyfnerthu dysgu, y bydd dysgwyr yn gwella'u graddau a canlyniadau ar diwedd cyfnod allweddol 4. Felly dyna ein siwrnau hyn yn hyn, a dyma'r meysydd y hoffwn ni edrych ar yn y dyfodol. O ran y cwricwlwm newydd yn gwaith gyda blwyddyn 7, rydyn ni'n edrych ar ble mae dysgwyr wedi cyrraedd yn ei dysgu, a ble byddai angen iddyn nhw fynd, a camau y byddai angen iddyn nhw eu cymryd i gyrraedd yno. Rydym yn edrych ar y maes dysgu a profiad, y datganiadau What Matters a'r Progression Steps. Rydyn ni'n edrych ar asesu a rhoi adborth gyda apps fel Flipgrid a Google Forms. Hoffem wneud defnydd o Google Forms i ddangos ein ffurflen cyn ac ar ôl a dangos y siwrnau dysgu mae'r dysgwyr wedi wneud. Hoffem wneud mwy o ddefnydd o rai o'n darpariaeth allanol fel Technocamps, Endec, Prifysgol Caerdydd a De Cymru a gyda'r Prifysgol De Cymru yn arbennig o ran Cyber Diogelwch. Hoffem wneud defnydd o rai o'r apiau Google fel Jamboard. Rydym eisiau sydd yn defnyddio ac ar y cydweithio, ond rydym yn gobeithio defnyddio'r rhain ymhellach.
Rydyn ni'n hoffi'r gwaith sydd wedi creu gan Nicola Wilkin, a gobeithio byddwn ni'n gallu defnyddio hynny'n llawer yn fwy gyda cyfnod trwylo tri. O ran yr ymchwil sy'n digwydd ar hyn o bryd ym maes addysg, mae llawer hoffym edrych ar yn y dyfodol. Rydym eisiau sy'n defnyddio Bloom wrth ystyried ein What Matter Statements a Progression Steps. Hoffym hefyd ystyried gwaith Barack Rosenshine, John Dunlosky, Tom Sherrington, Ollie Cav, a'r gwaith sydd wedi bod y tu ôl i Dr Ice a The Sutton Trust. Mae'r rhain i gyd yn feisydd y byddem yn hoffi ei wella o'r symud ymlaen, felly dyna oedd ein taith a'n map ar sut ydyn wedi bod yn darparu cyfrifiadureg yn Ysgol Uwchradd Islwyn. Byddwn yn gwerthfawrogi unrhyw adborth allech fod gennych i'r cyfeiriad Twitter ar waelod y sgrin.